Tanda-tanda yang menunjukkan kepada nanya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah menyatakan lé Teungku, yaitu termasuk alam. Alam saboh barang nyang lé barang nyan jeuet keu tanda nyang bahwa jih sebagai peununjuk, peue atra nyang jitunyok lé alam, lé alam nyang kana jitunyok keupada na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu alam nyang kana jitunyok keupada na Allah Ta'ala, untuk tamaklumi deungon jitunyok lé alam nyang kana nyan keupada na Tuhan, sekaligus supaya lé alam nyang kana nyan bék hanya jitunyok keupada sekadar na Tuhan, teutapi beutroh bak tingkat jitunyok lé alam na Tuhan dan beumeurumpok beda Allah deungon alam. Kalau hanya sekadar alam, lé alam nyoe jitunyok na Tuhan, mungkin hana padit na perbedaan antara alam ngon Allah, karena sama-sama na. Alam na, Allah juga na. Tentu meunyoe alam na dan Allah na, di geutanyoe nyang deuh taeu alam. Apabila nyang deuh taeu alam, tabaca teuk bak alam kiban na, maka sesudah geutanyoe baca bak alam nyan kiban na, mungkin lagée nyoe pula kadang-kadang tergambar bak geutanyoe meunan kheueh na Allah. Nyoe meunyoe meunoe gohlom troh bak tingkat meumada. Lalu kalau demikian adalah supaya nyak jeuet tamaklumi, alam adalah salah satu daripada tanda nyang jitunyok keu na Allah. Sebelum leubeh jelas tamaklumi kiban jitunyok dan até lheueh jitunyok jih pakri, neupeugah lé Teungku, peumaklum ilée teuh alam. Karena bunoe salah satu daripada alat yang menunjukkan kepada na Allah alam. Meunyoe alam nyan jeuet keu tukang tunyok, jauh-jauh hari beutaturi lé nyang teuh alam. Meunyoe ka taturi nyan alam jih tukang tunyok, tidak lebih sekadar jih tukang tunyok keu na. Han troh bak sama na. Na telepon ko. Lé alam nyoe jitunyok keu na. Ét nan sagai. Meunyoe lé geutanyoe alam hana taturi. Teutapi meunyoe alam ka taturi, até lheueh jitunyok lé alam nyoe keu na Tuhan, jitunyok pula nyang bahwa alam nyang kana nyoe sekadar keu na Tuhan sagai jitunyok, han troh keupada jih sama na Allah deungon na nyang na bak alam. Oleh karenanya, bila ka meurumpok bandum kitab, di antara tanda ada Allah itu ada alam ini. Di antara tanda carông Tuhan takalon jitunyok lé alam nyoe. Di antara rayeuk teuga Allah jitunyok lé alam nyoe. Kesimpulan, semua alam itu menunjukkan kepada nanya Allah dan ubena alam ditunjukkan kepada na sifeut bak Allah Taala. Lalu karena lé alam nyoe jitunyok kepada na Tuhan, lé alam nyoe jitunyok kepada na Tuhan dengan sifeut, dengan sifeut, hanya sekedar alam menunjukkan kepada wujud Allah dan alam menunjukkan kepada sifeut Allah. Kalaulah alam hana taturi, maka dengan sendirinya iék saboh tingkat teuk. Alam jitunyok kepada na Tuhan, alam jitunyok kepada na sifeut Tuhan, lalu adalah lagée nyang kana bak alam, lagée nyoe akan na bak Allah teuk. Nyoe ka reuloh nyoe lagée nyoe. Tetapi untuk bék troh keunan muphom, payah tameurunoe lé nyang teuh alam. Teungku kalon deuh teungku. Dan nama alam itu yaitu barang yang maujud yang lain daripada Allah Subhanahu wa Taala dan sifatnya. Lalu nyang diboh nan nyang teuh alam. Alam itu adalah nama, ismon bagi sesuatu. Nama bagi sesuatu. Sesuatu nyan kiban di jih? Sesuatu nyan di jih, lé nama nyoe jitunyok kepada, peue atra jitunyok kepada lé barang sesuatu itu, lé jih jitunyok kepada barang nyang na, nyang na sesuatu nyan kon lagée na nyang na bak Allah, kon lagée nyang na bak sifeut-sifeut Allah. Kesimpulan, lé alam jitunyok kepada na Tuhan, tapi tunyok kon lagée na jih. Lé alam jitunyok keupada na sifeuet Tuhan, teutapi sifeuet nyang na bak Allah kon lagée sifeuet nyang na bak alam lakoe. Ulang. Lé alam jitunyok keupada na Tuhan. Allah na zat, na sifeuet. Alam juga na zat, na sifeuet. Meunyoe lé alam, lé laôt jitunyok keupada na Tuhan, sama dengan dijih adalah bak Allah na zat, itunyok na zat Tuhan lagée na zat laôt, tiga. Bak laôt na sifeuet, meuriyeuk, rayeuk, luwah, sama dengan bak Allah pih na sifeuet. Ujong-ujong jih meunyoe droe laôt gohlom taturi, sama dengan na Allah sama lagée na laôt, sifeuet bak Allah saban lagée sifeuet bak laôt. Meunyoe lagée nyoe, huköm jih gohlom sah iktikeuet. Teutapi seusudah tamaklumi nyang teuh alam. Meunyoe ka tamaklumi nyang teuh alam, hanya di alam nyoe seubatas menunjukkan oleh alam tersebut kepada ada Allah. Habéh, enang lagée. Di laôt nyoe kana dih na sifeuet, maka jitunyok lé sifeuet nyang na bak laôt keupada Allah na sifeuet. Habéh. Lagée bak sesuatu nyang na zat, jitunyok lé jih keupada barang laén juga na zat. Sesuatu nyang na sifeuet, jitunyok lé lé barang nyang keupada apa laén bak barang nyang na laén na sifeuet. Sudah. Cok sidroe nyoe nyang en. Ureuëng adalah na. Bak ureuëng na sifeuet teuga lapée. Bak ureuëng na sifeuet carông bodoh. Bak ureuëng na sifeuet, kemudian sifeuet kaya miskin. Meunyoe na lé ureuëng nyoe jitunyok keupada na Tuhan. Meunyoe hana taturi nyang teuh ureuëng, ureuëng hana taturi lé geutanyoe nangko. Nyang teuh seubeunarnya ureuëng atau nyang teuh seubeunarnya alam. Maka lé ureuëng jitunyok jih na Allah na, lé ureuëng na sifeuet, Tuhan na sifeuet. Ureuëng carông, Tuhan carông. Ureuëng kaya, Tuhan kaya. Ureuëng rayeuk, Tuhan rayeuk. Ureuëng na, Tuhan na. Habéh. Meunyoe lagée nyoe jitunyok sama dengan jih, jitunyok keupada na, tapi han troh jitunyok keupada na nyang beda bak na. Meunyoe meunan, di geutanyoe dalam agama hana geupeumada keu kira-kira geutanyoe, taturi na Allah jitunyok lé alam. Gohlom cukôp. Teutapi beubarô cukôp adalah lé alam nyoe jitunyok keupada na. Dan keumudian teuh jitunyok keupada na beubek sa na nyang na bak Allah deungon na nyang na bak alam. Nyoe, meunyoe han, tapi yoh, teuneuk gamba lam ulée, muphom kan ko? Kiban ko? Hana item muphom nyoe. Meunyoe hana item muphom, watée manyah droe pucom lé ni guru. Ka. Keumudian meunyoe ka taturi alam, maka neupeugah teuh alam. Meunyoe nan alam jih nyang na tapi kon lagée na Allah nangko. Ha, baru tapeuriksa teuk kiban na nangko. Kiban na nyang na bak alam nangko. Na nyang na bak alam, ka jameun ka tapeugah-peugah. Dijih meubarô na ureuëng, meubarô na laôt, meubarô na gunong, meubarô na bak kayée, dijih dua boh sifeuet bak beunda nyan beuna barô sah takheun na. Meunyoe hana dua boh sifeuet bak beunda nyan, han sah takheun na nangko. Sifeuet nyang peurtama, beugadôh hana yoh gohlom na nangko. Yoh gohlom timoh kayée na hana bak kayée, beubek lé bak jih hana bak kayée, beukana nangko. Sigohlom carông ureuëng na iduek ilée hana carông, barô jeuet takheun carông beuka gadôh bangai nangko. Sigohlom rayeuk ureuëng na ilée ubeuet, barô jeuet takheun rayeuk beugadôh ilée ubeuet nangko. Meunyoe meunan na alam punya syarat. Syarat nyang peurtama adalah beugadôh lawan yoh gohlom jih. Meunyoe syarat beuna, beugadôh hana. Meunyoe syarat rayeuk, beugadôh ubeuet. Meunyoe syarat kira-kira jih carông, beugadôh bangai. Meunyoe syarat kira-kira mulia, beugadôh hina. Ka habéh. Allah na, na, hai meunan. Ya. Ka saboh syarat. Syarat nyang keudua, meubarô na alam, bék troh na ada lheueh hana nangko. Ureuëng nyang ka na kareuna ka gadôh hana na, seulama bak ureuëng nyoe adalah mantong posisi na, teutab takheun mantong udeb droeneuh nyan, mantong, mantong udeb droeneuh nyoe, mantong. Di na treb droeneuh nyoe jeuet takheun masa sabe udeb, seulama gohlom troh balek meuninggai. Mantong kaya droeneuh nyan ureuëng phon damai di sawe, mantong nangko. Pakon keu meunan, gohlom troh miskin balek. Apabila ka troh miskin balek, mantong teuga droeneuh nyan, mantong. Apabila ka troh lapée, jameun teuga, inoe ka leumoh nangko. Meunyoe nan, na peue nyang na bak manusia, itulah alam. Na peue nyang na bak alam, dua boh syarat. Syarat nyang peurtama, beugadôh hana yôh gohlom na. Syarat nyang keudua, bék troh hana dilheueh na. Apabila dua boh syarat nyoe ka iminah, maka takheun teuh alam nyan na, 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 na. Nyoe zat. Peugah dipeuet. Gobnyan ureuëng teuga. Syarat teuga beugadôh leumoh ilée nangko. Keumudian barô sabe-sabe ntak ngon singoh, ntak ngon lusa mantong teuga, bék troh leumoh. Meunyoe dua peue nyoe ka hana bak ureuëng, leumoh hana lé, keumudian tinggai teuga, leumoh gohlom troh ateueh teuga. Itu sifeuet. Ureuëng nyoe adalah carông, troh carông lheueh gadôh bangai lé phon ban-ban ubeut gohlom jeuet. Di na treb beurtahan carông seulama gohlom troh peunyakét bangai balek. Meunyoe ka troh peunyakét bangai balek ka gadôh akai teuh, ka troh peunyakét bangai balek kareuna ka stroke teuh, maka carông nyang kana sudah beurangkat. Keusimpulan, na Allah, na. Lé na Allah, na alam jitunyok keupada na Allah. Óh ka jitunyok lé alam keupada na Allah sama dengan jih, lé alam jitunyok na Allah. Pakon? Meunyoe hana Allah, hana soe peugét. Pakon hana soe peugét? Kareuna yôh gohlom na, na iduek hana, hana soe tukang peugadôh hana, kata. Nyang keudua, na alam na, pajan na, lheueh gadôh hana. Na Allah na, ban dua peue gadôh. Hana meuhajat keu ureuëng peuna, dan hana meuhajat beugadôh hana yôh gohlom na nangko. Bak Allah hana meuhajat dua peue, hana soe tukang peuna Tuhan, soe tukang peujeuet. Dan kira-kira hana meuhajat nyang keudua, yaitu ureuëng peujeuet hana meuhajat keupada laén untuk peujeuet Allah Taala, dan keumudian bila hana meuhajat keu ureuëng peujeuet bak Allah Taala, pakon hana meuhajat ureuëng peujeuet? Kareuna taneuk peujeuet soe-soe barang nyang gohlom na harôh peugadôh hana ilée. Seudangkan bak Allah Taala hana sifeuet hana nangko. Wujud na Tuhan, mustahil hana nangko. Meungingat bak Allah hana iduek sifeuet hana, maka na Tuhan kon kareuna ka gadôh sifeuet hana. Meungingat Allah Taala bak Tuhan hana sifeuet hana, maka na Tuhan kon kareuna gohlom troh sifeuet hana nangko. Meungingat hana sifeuet hana yôh gohlom na bak Tuhan, geukheun teuk Tuhan meusifeuet deungon qidam. Kareuna bak Allah Taala hana sifeuet hana, maka geukheun teuk Allah Taala hana troh hana teuh na geukheun baqa. Ka troh bak tingkat nyan muphom, ka muphom, maka jeuet takheun alam jitunyok keupada na Allah. Ha, ka habéh nyoe. Ha, nyoe nan taneuk singkat lé tanyoe kiban. Ka lheueh panyang-panyang taneuk cok keusimpulan beubulék pakri. Na Tuhan, na. Pakon na? Ulang. Na alam, na. Pakon na? Ulang. Bak alam adalah syarat na dua peue. Beugadôh hana. Adakala hana yôh gohlom na bék na lé, adakala hana teuh lheueh na bék troh lé. Pakon payah peugadôh? Kareuna bak manusia itu na dua macam. Na na, na hana, na bodoh, na carông, na ubeut, na rayeuk, na teuga, na lapée, na gasien, na mulia, na teuga, na kaya. Bak Allah saboh sagai nyang na. Peue atra nyang na, na sagai nyang na. Hana, hana. Peue atra nyang na, carông sagai nyang na. Jahil hana. Peue atra nyang na, teuga sagai, leumoh hana. Peue atra nyang na, malém sagai, jahil hana. Habéh nyoe. Jadi, meunyoe nan, sama-sama nama ada, tetapi berbeda pada tetap jadi ada. Nyan lagée nyan pakri, ka tateumé geukheun teuk dali na Allah alam. Kiban makna dali na Allah alam? Lé alam nyoe nyang kana jitunyok keupada Allah juga na. Pakon payah beuna Tuhan meuhan hana mungken na alam, kareuna alam awai-awai hana. Teuma teuka hana alam awai-awai, pakon meucéh Tuhan haré beubarô ék peuna. Kareuna hana nyang na bak alam itu, hana soe peugadôh meunyoe kon Allah tukang peugadôh hana nangko. Pakon Allah meusti nyoe peugadôh hana, kareuna bak droe Allah Taala hana sifeuet hana, ék dipeugadôh hana nyang na bak gob. Bak geutanyoe na sifeuet hana, han ék tapeugadôh hana nyang na bak gob. Kareuna pakon? Meunyoe ék tapeugadôh bangai bak ureuëng laén, jeuet, meunyoe bak geutanyoe pih bék na bangai nangko. Meunyoe bak geutanyoe na gasien, hana mungken ék tapeukaya ureuëng laén. Oleh karenanya, sungguh tayakini Allah itu ada, manusia alam itu ada. Tetapi ada yang ada pada Allah beda dengan ada yang ada pada Allah. Nyoe uraian itu. Antai geusimpan lam kitab geupeuét, geupeuét bahasa teungku. Peue bahasa geupeuét? Allah wujud bidzat. Alam wujud bil ijad. Nyoe ka beuet nyoe. Tuhan wujud na, pakon na, na zat Tuhan, hana payah peuna, hana payah peugadôh hana. Alam wujud bil ijad, na ngon payah peuna. Ka habéh nyoe. Jadi nanti meurumpok kitab adalah alam ini wujud bil ijad, nanti meurumpok kitab adalah Allah Taala itu wujud bizat, bak ibarat laén wujud Allah Taala itu geukheun wujud mutlak, nanti meurumpok ibarat laén geukheun alam itu wujud muqayyad, makna lagèe ka peugah nyoe. Nyan ka idéh phon nyoe. Kiban nyoe. Han muphom uroe nyoe mungken muphom teungoh nyoe. Han muphom jinoe mungken muphom pada dua ateueh nyoe. Pakon keu meunan, maka inilah jalan pemahaman. Wajéb beutôi keunoe, wajéb nyoe. Keupeue? Nyak ka tayakin na Allah lagèe na. Tayakin na donya lagèe na. Ék salah takheun ureueng carông, Allah carông, han salah. Ék salah takheun Allah kaya, ureueng kaya, han salah. Ék salah takheun ureueng na, Tuhan na, han salah. Sekadar nama boleh, tetapi terjadi na dan terjadi sifat itu adalah sungguh beda. Ya, sudah. Syahdan, maka engkau pikirlah daripada kejadian dirimu dan ikhtilaf ahwal, dan ikhtilaf adalah ahwalmu dan sifat kamu. Dan apabila yakinlah kamu daripada yang demikian itu, maka yakinlah kamu bahwasanya Allah Subhanahu wa Taala itu menjadikan diri kamu, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man arafa nafsihi, faqad arafa rabbah." Nyoe teuka lôn tuan baréh ka tuléh nyoe hanjeuet that tapeudeuman nyoe. Hanjeuet man arafa nafsihi nyoe. Man arafa nafsahu nyoe. That ka geuboh baréh keunoe nyoe. Man tapeugah teuk, lam kitab baréh lagèe nyan. Baréh nyan jeuet salah doktrin, nyan salah baréh, nyan salah huruf nyoe. Tapi nah teuh baréh, bèk taboh baréh, taboh pi bèk takheun. "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbah." Pat dali hanjeuet nafsihi, dikeue rabbah, diikutkan nafsi nyoe. Nyoe hai tem lé kaedah nyoe. Jadi kaedah ileumèe bahasa, kheun kaedah ileumèe nyang ka meurumpok lam kitab kalimah nahu, harôh sesuai baréh deungon jilakèe. Pakon man arafa nafsahu. Karena dia bermakna siapa saja yang mengenal akan dirinya. Lé ureueng beuet geukheun baréh harôh teupat. Karena geu-i'rab jih keu maf'ul. Faqad arafa rabbah, sungguh mengenal dia akan Tuhannya, nyoe. Jadi, karena sama-sama di jih enteuk geupeugöt baréh patah, enteuk geu-i'rab sama-sama keu maf'ul, maka hanjeuet sikrek u miyueb, sikrek u ateueh. Ék desya, meunyoe ngon ileumèe baréh, desya. Man arafa nafsahu, bèk nafsihi nyoe. Man, bukan cara ngon nyoe ngon ureueng peugöt kitab, kon nyoe. Nyoe baréh nafsihi ka ureueng peugöt kitab boh nyoe. Awak doktrin, awak tuléh boh nyoe. Ureueng peugöt kitab mungkin dua tingkat nyoe nyoe. Artinya, barang siapa mengenal ia akan dirinya dengan yakin, maka sungguhnya mengenal ia akan Tuhannya. Akan nyoe kalau tuléh nyoe. Meunyoe akan sama dengan harôh rabbah. Artinya, yakni apabila mengenal akan baharu dirinya, maka mengenal ia akan Tuhannya wujud yang kadim, dan apabila mengenal ia akan dirinya dengan mengambil tempat dan menerima arad, menerima pihak, maka mengenal ia bahwasanya wujud Allah Subhanahu wa Taala itu yang bersifat qidam halnya, maha suci daripada tanda segala yang baharu, seperti mengambil tempat, menerima arad, menerima pihak, dan barang sebagainya. Mudah-mudahan kitab nyoe mantong tabeuet dan ka maklum lagèe meutuléh Teungku, adak barangkakri barangkaramban dipaksa lé ureueng, harap até lé ureueng peugah. Payah takui nyoe Teungku. Ya, kitab paléng tek Teungku, ubit di dalam tulisan, tapi rayeuk dalam pengertian Teungku. Neutuléh lé Rasulullah pakon nyang keujeuet syahdan. Apabila geutanyoe ék tamaklum daripada keujadian droe teuh, tapi keu teuk lôn ka, pakon meucéh bak droe, kana geutanyoe alam Teungku. Bèk tapike laôt, bèk tapike gunong, bèk tapike langèt, pike droe mantong. Pakon? Jaweueb. Mangat ingat, ubit mangat tajangkau Teungku. Maka neupeugah lé Teungku di sinoe, apabila gata ka tateupeue kiban keujadian droe teuh, dan kila tateupeue akan perbedaan sikap gata, makna keujadian ahwal, bunoe beungoh ubit teuh peue ka rayeuk. Bunoe seunang teupeue ka susah. Bunoe beungoh teungeut teupeue ka item lé. Itulah ka tateupeue geutanyoe ka taturi dan ka taturi sifeuet nyang na bak geutanyoe nangko. Dan apabila ya, yakinlah kamoe, meunyoe lhée po taeu droe teuh ka lheueh taturi, sifeuet bak geutanyoe ka tatukri, kemudian perbedaan alam nyang na bak zameun bak geutanyoe ka tatukri, maka daripada demikian, yakinlah itu, maka yakinlah kamoe, barulah meuteumé keuyakinan bahwasanya Allah Subhanahu wa Taala itu peujeuet diri kamoe. Meunyoe nan, óh takalon na Allah dan na alam, maka barô tateupeue meunyoe nan na alam, na neupeugét lé Tuhan. Na geutanyoe neupeugét lé Tuhan. Apabila tayakin nyang bahwa alam seuluruh jih Allah nyang peujeuet, pakon Allah nyang peujeuet? Nyang phon undang-undang peujeuet, artinya undang-undang geukheun na beugadôh ilée hana. Undang-undang geukheun mantong na, bék ilée troh hana, nyan atoran bahasa nangko. Meunyoe lagée nyan takheun alam na, maka syarat meubarô na alam adalah beugadôh dilée sifeuet hana. Syarat meubarô na alam beutroh ilée sifeuet hana. Apabila nyoe ka yakin lé geutanyoe nyang bahwa meunan beuntuk jih, maka neupeugah lé Rasulullah, untuk taturi na sama geutanyoe deungon Allah, na sama carông geutanyoe ngon carông Tuhan, na sama buet geutanyoe ngon buet Tuhan. Neupeugah lé Teungku, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Barang kasoe ka ituri droe jih, ka ituri Tuhan. Kalimat watée ka taturi droe deungon taturi Tuhan kon kiban kira-kira hi geutanyoe nangko. Kiban jeuet geutanyoe nangko. Kon kiban hi nangko. Kiban hi geutanyoe. Kon, meunyoe tateudong geutanyoe ureuëng meumeuitam bacut, Tuhan mungken lagée nyoe itam. Watée geutanyoe paneuk bacut, mungken Tuhan 160 senti panyang. Watée takalon geutanyoe teungoh taduek, mungken Tuhan teungoh geuduek. Watée takalon geutanyoe ka taék u ateueh, mungken Tuhan bak lantai ateueh piôh ék nangko. Nyoe meunyoe meunoe-meunoe kira-kira jih, ék teupat po ék han, maka neupeugét lé Teungku di sinoe, apabila droe ka taturi, maka taturilah Allah nyang peujeuet geutanyoe. Kiban makna, maka meunan lé akan Tuhan nyan nyang wujud, nyang kadim. Pakon wujud Allah wujud kadim? Karena na Tuhan hana payah gadôh hana. Pakon keu jeuet na Tuhan hana payah gadôh hana? Karena bak Allah Taala hana sifeuet hana nangko. Ada peugah-peugah nangko nangko. Pakon wujud geutanyoe kon wujud kadim? Karena na geutanyoe adalah payah peuna. Pakon bak geutanyoe payah na, payah peuna barô na? Karena bak geutanyoe na sifeuet hana. Meunyoe hana gadôh sifeuet hana, han troh sifeuet na. Lalu siapakah yang sanggup menghilangkan sifeuet hana supaya nyak meugantoe deungon na? Dan soe nyang ék peutheun sifeuet na bék troh hana? Nyang ék peugadôh hana adalah zat nyang hana sifeuet hana, dan nyang ék jaga bék troh na adalah zat nyang hana sifeuet hana. Allah Taala hana sifeuet hana. Geutanyoe na sifeuet hana. Supaya sifeuet hana bak geutanyoe ék neupeugadôh, ék soe? Allah. Pakon Allah ék neupeugadôh hana bak geutanyoe neugantoe ngon na? Karena bak Tuhan hana sifeuet hana. Bak geutanyoe na sifeuet hana. Sudah. Watée neupinah sifeuet hana lé Tuhan, tinggailah geutanyoe dalam posisi ka na. Watée troh ka na, syarat bék reuloh-reuloh na, teujaga bék troh hana. Soe nyang ék jaga bék troh hana nangko? Saboh zat nyang bak zat gobnyan bék na sifeuet hana nangko. Meunyoe bak gobnyan pih na sifeuet hana, geuneuk jaga bék troh hana, bak droe ubé raya hana nangko. Soe nyang ék jaga kaya bak geutanyoe bék troh gasien? Zat nyang bak zat nyan hana gasien. Soe nyang ék jaga rayeuk bak sidroe ureuëng bék gadôh-gadôh? Zat nyang bak zat nyan hana ubit. Meunyoe meunan, peue atra nyang na bak geutanyoe nyoe adalah seulamat ngon hana seulamat, meunyoe hana neucok pulang lé Tuhan, teutap seulamat. Meunyoe gohlom neubi lé Tuhan, teutap gohlom na. Troh lagée nyang muphom, muphom. Ka meuri, soe Allah, soe nyoe. Meunyoe meunan, peue-peue nyang na bak geutanyoe kon na keudroe teuh, neupeuna lé Tuhan. Alheuh nyan peue-peue nyang na tak ngon uroe nyoe mantong na kon kareuna carông bak tajaga, neupeuseulamat hana neukirém hana lé Tuhan nangko. Teutapi meunyoe Allah ka neukirém hana, walaupun 10 kri taneuk peuseulamat, teutap lheueh keu Tuhan nangko. Pakon keu jeuet deuh bak Allah Taala? Kareuna Allah neupeuteuka hana. Akan neupeuteuka hana dan teuh na, maka sama dengan gadôh na, kon talo na nangko. Watée neupeuteuka hana dan teuh na, talo na nangko. Watée neupeuteuka na dan teuh hana, talo hana nangko. Teutapi soe tukang peutalo? Allah tukang mé. Keu nyoe po antara na ngon hana. Ha, sudah. Kemudian maka dapat mengenal lé Allah Taala akan droe geutanyoe itu wujud nyang kadim. Apabila mengenal ia akan dirinya dengan mengambil tempat. Meunyoe tanyoe ka tateupeue droe tacok teumpat. Ha, nyang inoe taduek niko. Enteuk, ka inoe taduek lé, nang tawoe, jeuet kupi lé. Enteuk ka hana taduek, di rumoh duek teumaya di saat ada kursi. Enteuk ka hana taduek, hana dikata enteuk ka ada tempat tidur niko. Meunyoe tanyoe ka tateumé lé geutanyoe na tacok teumpat, teumpat dong, teumpat éh, dan menerima arat niko. Na ubeuet, na rayeuk, na putéh, na itam, na deungoe, na meugerak, dan menerima pihak, ie miyueb di ateueh, ie uneuen, di wie, di luwa, di dalam. Meunyoe meunan, meunyoe teudekat bak geutanyoe na atra nyan, maka mengenal ia bahwasanya wujud Allah Subhanahu wa Taala itu yang bersifat qidam halnya, maha suci daripada tiada segala yang baru. Ka tateupeue geutanyoe na cok teumpat, na Tuhan na, hanjeuet. Ka tateupeue geutanyoe na meuikat ngon zameun, poh 8, poh 9, bak Tuhan na poh jeuem, hana. Ka tateupeue bak geutanyoe na miyueb na di ateueh, Tuhan na miyueb ateueh, hana. Ka tateupeue bak geutanyoe na jak, na éh, na duek, bak Tuhan na jeuet geuduek, han jeuet niko. Dum nan trang neupeugah, niko peugah kitab, bèk na ikheun Tuhan geuduek langèt niko. Ha, bila kitab ini. Meunyoe tageuduek di Tuhan bak di, berarti peue atra nyang na bak ureueng iduek, di Tuhan pih iduek. Cuma karena rayeuk droe nyan ka geuduek di kursi biasa, geuduek di arah niko. Tapi sama dengan duek cit niko. Meunyoe meunan, inilah yang wajib na ikheun dalam tauhid, ngat sah taturi Allah Taala lagèe Allah niko. Maka mengenal bahwasanya wujud Allah Subhanahu wa Taala itu bersifat qidam halnya, maha suci daripada tanda segala yang baru. Toh, bèk na tanda baru bak Tuhan, seperti mengambil tempat, neuduek, menerima arat, troh carông, troh bangai, menerima pihak, di ateueh miyueb, dan hal-hal yang lain. Meunyoe meunan, bak Allah Taala hanjeuet na tanda alam. Pakon keu jeuet hana tanda alam bak Tuhan? Karena Allah kon alam. Untuk taneuturi Allah atau alam. Takalon lé geutanyoe han taturi, toh hakikat Allah, toh hakikat alam. Geutanyoe taturi teuk pakri ngon tanda-tanda sifeut. Ha, meunyoe sifeut jih ka taturi, maka zat jih ka jeuet taboh nan. Supaya tamaklumi zat biet-biet hana tatukri, payah juga tamaklumi, tapeuriksa lé sifeut. Toh contoh niko. Ha, geupeugah lam kitab dan geupeugah-peugah lé Teungku, alam nyoe baharu. Makna baharu dudoe na niko, meu'èt bahasa jameun. Dudoe na niko, awai hana dudoe na. Meunyoe nyoe tacok keusimpulan di jih dudoe na awai hana, nyan geukheun baharu tapeuriksa teuk, ci peuriksa na nyang na bak alam, na nyang na bak bumoe niko. Na nyang na bak tanoh, kon tanoh pusong, tanoh nyang na bak tanoh niko. Geutanyoe nyang tinggai hinoe pusong tatanyong, ubit droeneuh ka na hinoe? Ka na. Tanyong watèe lom teuk, ubit droeneuh ka na? Ka na niko. Kon pusong niko, tanoh donya niko. Tanyong lom ka na? Ka na. Andai kata tatanyong bak Nabi Adam, mantong jeuet meunoe keusi nyoe Nabi Adam. Lôn tanyong bak droeneuh Nabi Adam. Droeneuh neupeutrön lé Tuhan keunoe donya, tanoh ka na, nanggroe ka na? Ka na jaweueb, han pat piôh niko. Meunyoe troh Nabi Adam cit ka na donya niko, neupeutrön lé Allah Taala droeneuh nyan adalah daripada neupeugah, "Lôn peujeuet gata adalah khalifah fil ard." Nyan nan lôn peutrön gata donya ka lôn peugah niko. Soe peugah dudoe na alam niko? Pat tatanyong lom di ateueh Nabi Adam, atau tanyong lom niko. Ureueng phon troh geupeugah, troh lôn cit ka na hinoe niko. Tatanyong bak ureueng watèe nyan, kalau na ureueng, dapat tanyong niko. Watèe lagèe nyan peugah Nabi Adam, phon lôn troh donya cit ka na alam, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," neupeugah. Mata cak muphom peuti, berarti alam nyoe awai kon ka na niko. Jeuet meunan niko. Meunyoe jeuet meunan sama dengan Allah Taala na, na lagèe na alam niko. Hai muphom niko. Karena zat alam hana tateupeue baharu, peue kadim. Takalon keu sifeut, peue sifeut jih. Watèe ka lheueh tasek, peungeuh bak nanggroe nyan, peungeuh, bunoe meuteun. Watèe ka keunong ie, ék bulut, ék licép, licép, bunoe tho dan mabèe niko. Watèe ka ramè ureueng duek, ka ramè peue ka seungue, ka ramè. Meunyoe meunan, sifeut nyang na bak tanoh bak alam nyoe jiteurimong ubah, teupahamlah droe tanoh wajéb baharu ubah. Ka tadeungoe meunan. Pat taneuteupeue ureueng nyan kadim peue kon niko. Ureuëng dan kheun kadim peue hana, hom kadang kadim kadang kon. Takalon bunoe rumoh jinoe kaum meuseujid. Bunoe rumoh jinoe kaum meuseujid kon kadim. Baroe carông peue bangai, baroe carông uroe nyoe lagée sot kon. Baroe ubeuet jinoe ka tuha lagée sot kon. Meunyoe nan ureuëng kon kadim. Ka meuteumé nangku. Jadi pat tateupeue ureuëng nyoe kon adalah kadim, 'oh takalon sifeuet bak ureuëng. Awai meudeh jinoe meunoe. 'Oh takalon kira-kira jih buet bak ureuëng, bunoe buet peue laén, jinoe buet nyoe nangku. Dengan demikian adalah cerdaslah manusia untuk memaklumi Allah adalah beda dengan alam. Lam kitab geutanyoe peurunoe, neupeurunoe teuk dua boh bahasa. Bahasa nyang pertama ataupun takheun bunoe, itulah bahasa qiyamuhu, dan bahasa nyang neupeugah di teungku keudua nyoe bahasa mukhalafatuhu. Pakon geutanyoe nyang kana bék na tanda nyang na bak geutanyoe na bak Allah nyang kana? Karena adalah na Allah beda dengan na alam. Na Allah beda dengan na alam, maka karenanya Allah nyang kana wajéb beda dengan alam nyang kana nangku. Pat beda na Allah beda ngon na alam, na geutanyoe lheueh gadôh hana. Na Allah hana payah gadôh hana. Na geutanyoe dang-dang troh hana. Na Allah Taala kon dang-dang troh hana. Ka sinan, bacut teuk. Pakon teuma na geutanyoe payah beugadôh hana? Pakon keu jeuet na Allah Taala hana payah gadôh hana? Peuék bacut teuk. Karena bak geutanyoe na dua boh sifeuet, na sifeuet na, na sifeuet hana. Bak Allah Taala saboh sagai sifeuet, yaitu sifeuet na, sifeuet hana, hana. Ka beda. Meunyoe beda Allah Taala dengan alam bak na, tatanyong teuk jinoe na Tuhan, na. Jinoe na ureuëng, na. Ureuëng nyang kana na sama dengan Allah nyang kana, beda. Ureuëng nyang kana meuikat ngon zameun, poh padit inoe hat. Allah Taala nyang kana tatanyong jinoe hat poh padit bak Tuhan, hana poh nangku. Ureuëng nyang kana na potongan jinoe, na potongan, kiban lagée nyoe geuduek. Allah Taala nyang kana na potongan jinoe pun duek, pun éh, pun jak, hana nangku. Geutanyoe nyang kana jinoe meupat teumpat, enteuk laén lom, tatanyong Tuhan jinoe na meupat pih miyueb ateueh, nyan pih hana nangku. Ka habéh dah itu. Ha, beginilah kira-kira pemahaman, insya Allah meunoe tabalawai, maka sudahlah mengerti makna qiyamuhu dan ka muphom makna mukhalafatuhu. Adalah dua boh nangku, peue makna qiyamuhu, berdiri dengan sendirinya, hana payah ureuëng mat. Peue makna mukhalafatuhu, hana sa ngon geutanyoe, geutanyoe payah ureuëng mat, bék. Laén qiyamuhu, laén mukhalafatuhu nangku. Qiyamuhu adalah Allah Taala beda geutanyoe bak na. Mukhalafatuhu beda geutanyoe Allah lheueh na nangku. Ya, beda nangku. Dengan kata lain, mukhalafah Allah beda dengan alam fil wujud dan beda Allah dengan alam fil maujud nangku. Meunan dikeue, meunan ka sah dikeue nangku. Ha, bila ka troh bak tingkat nyan jeuet, na payah tanyong lom, na payah lé. Na payah meurunoe, na payah lé nangku. Sudah. Kemudian, dan berpindah pula pikir kamu kepada alam tinggi. Meunyoe teutangieng bak droe teuh han meuteumé na Tuhan. Ateueh tangieng bak sifeuet droe teuh han meuteumé na sifeuet Tuhan. Ho tajak teumalam, pindahlah pikiran kamu kepada alam tinggi, ci ngieng u langét teuma nangku. Geupeugah teuk, "Unzur ila nafsika, summa intaqili." Sibak tangieng phon dilée bak droe teuh, ateueh teuteumé droe teuh, oh, lôn nyoe ban, Tuhan kon lagée nyan. Han meuteumé tanda-tanda bak droe teuh karena ubeuet, karena terbatas, karena ték geutanyoe. Keumudian neupeugah, "Summa," kon nyan minah ngieng alam ateueh. Ngieng langét, bina rayeuk hana tiang, ngieng langét, dub nan le lapéh tapi mata uroe peungeuh keunoe nangku. Watée ka meupadok ngon keureutah BO ka hana deuh lé, padahai nyan dub ka meupadok BO keureutah nangku. Tacok payong tapadok, hana deuh mata uroe yub payong. Mata uroe kon bak langét phon nangku, bak langét nyoe ateueh lom, tapi dub na lapéh-lapéh langét han padok mata uroe nangku. Sangkira padok ngon nyan bakri, hana deuh sinan mata uroe keunoe kai padok di langét phon nangku. Pakon teupadok ngon geurusong ka padok nangku. Oh, nyan nan meunan meuteumé lah nyang bahwa cara Allah Taala nangku. Kemudian, apabila ka tapikir lé geutanyoe kepada alam tinggi, maka arti alam yang tinggi itu adalah barang yang di atas, adalah alam barang yang di atas peulikih. Maka kemudian, barang nyang na keudeh di langét ateueh nangku. Langét, buleuen, mata uroe, bintang, dum nan le makhluk jih kira-kira jih ijak lagée atoran. Lagée atoran ijak nangku. Bak watée ijak mata uroe, mata uroe, watée ijak buleuen, buleuen. Sehingga kira-kira jih fungsi mata uroe lagée fungsi droe, fungsi buleuen lagée fungsi droe nangku. Ateueh tangieng keudeh han meuteumé juga keubeusaran, han meuteumé keuesaan, han meuteumé perbedaan Allah deungon alam ateueh tangieng wateueh keudeh. Maka meunyoe meunan, ngieng nyak meuteumé perbedaan bék sekadar ngieng. Na ureuëng jak rakeueng na meulimong geuh. Limong macam ureuëng jak nyan ban limong beda, aneuëk miet, ureuëng karab rayeuk bacut, ureuëng ka dewasa bacut, dan ureuëng tuha. Takheun bak ureuëng buta, ci neueu sa awaknyan sa limong jih. Nyang meunyoe takheun bak ureuëng buta, ci neueu sa limong geuh, ho meunan teuoh nangko. Ataupun meunyoe kheun kon sa, sa hana nangko. Nyan meunyoe geujaweueb lé ureuëng buta sa ngon hana, kon salah jaweueb, kareuna buta ureuëng nangko. Kareuna nyoe ureuëng jak nyoe beunda hisi, tatanyong bak ureuëng nyang hana alat mata. Kareuna nyoe adalah menyangkut deungon iéleumé, tatanyong bak ureuëng nyang hana iéleumé lam dada nangko, sama Tuhan ngon alam nangko. Pakon keu jak sama? Kareuna hana alat ngieng nangko. Meunyoe meunan, lé geutanyoe nyang hana alat ngieng tapeugah sama antara putéh deungon itam, han jeuet keu peudoman nangko. Pakri cit barô jeuet keu peudoman, ureuëng nyang na mata geupeugah sama putéh ngon itam, nyan tutoe ureuëng nyan jeuet tapakon nangko. Ék mungken putéh deungon itam meusapat? Bila cit geurôh geupeugah pakri, keuneuk peungeuet ureuëng nangko. Kareuna nyan, Teungku nyang teuhoreumat, lé geutanyoe tajaga pikeran droe teuh dan tajaga kira-kira ilmu nyang menyangkut deungon keuesaan dan keubeusaran Allah Taala nangko. Nyan adalah makna alam nyang tinggi. Maka kemudian berpindah pula pikir kamu kepada alam yang di bawah. Kadang nyang keudeh jiôh that, jiôh that, trok miyueb nangko. Trok miyueb keunoe, ban treun bak alam miyueb, meuteumé lom nangko. Peue makna? Yaitu alam nyang di miyueb teumpat geutanyoe ngieng, sampai kepada diri, yakni makhluk yang di bawah sekali. Ban tangieng bék lé ngieng peulaén, jak bacut teuk keunoe timu, trok binéh pasi, binéh laôt, takalon mantong nangko. Padit na le aneuëk anoe neupeugah lé Tuhan, padit neuk nyang sama nangko. Meusineuk hana nyang sama. Ngon peue geugiléng sampai halôh, apakah batée rayeuk ka geugiléng ka jeuet keu anoe, atawa aneuëk anoe nyoe dang-dang rayeuk eunteuk singoh jeuet keu batée nangko? Meunyoe dumna anoe binéh laôt, eunteuk rayeuk pakri, seb jai jeuet keu aneuëk batée. Atawa beudasar jih batée rayeuk ka geugiléng ka jeuet keu anoe nangko. Han tadudup, han tateumé nangko. Pakri cit peugét Allah Taala phon kon ubé nan, kemudian neupeugét lé Allah Taala lagée nyan, itu menunjukkan na tukang atô, na tukang peugét nangko. Bék teugambar lagée teupeugah meunokon, dang-dang rayeuk ubeuet. Kareuna pakri istilah aneuëk jih ubeuet kon kareuna rayeuk. Pakai ngon binéh laôt, pakai mangat nangko phon nangko. Sama dengan aneuëk eungkot nyang ubeuet jirubok kon aneuëk surée dang-dang rayeuk nangko. Adak raya that-that 20 thon nyang dijih ubé nan jih habéh banyak até nangko. Jadi peue cit kon dang rayeuk aneuëk biléh, jeuet keu eungkot rayeuk. Adak meudum nan treb jih ubé sot rayeuk nangko. Meunyoe meunan adalah neupeugét lé Allah Taala meunyoe warna itam, adak kira-kira barangkakri barangkaban han jadi keu putéh. Meunyoe warna putéh barangkakri barangkaban tapeugét teutap han jeuet keu itam, paleng-paleng ubah nangko. Lagée nyoe lah kira-kira nyang neupeugét lé Allah Subhanahu Wa Taala, até ka tangieng kepada alam nyang di miyueb, maka apabila yakinlah kamu dengan pikir kamu atas baharu sekalian itu, nyoe na bapak nyang tangieng meuteumé, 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 oh, meunyoe nan langét, ureuëng, asoe bumoe, nyoe mandum makhluk. Maka yakinlah bahwasanya yang menjadikan alam semata-mata itu Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan sifat uluhiyah. Dan kata musannif rahimahullah taala, "Wa fussiral imanu bit tasdiq." Wa fussiral imanu bit tasdiqi, artinya, arti iman itu tasdik yang putôh akan wujud Allah yang bersifat dengan sifat uluhiyah dan maha suci daripada bersifat naqais, dan Nabi Muhammad itu tentu pesuruh Allah yang benar khabarnya lagi kepercayaan, dan barang yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu tentu benarnya khabarnya, maka inilah kata Imam Asy'ari radhiyallahu an. Sesudah demikian, geutanyoe manusia diwajibkan dalam pandangan hukum agama untuk beriman. Tingkat keimanan harôh bak tingkat tasdik. Tasdik adalah troh bak tingkat yakin. Untuk troh bak tingkat yakin harôh melalui satu tahap, dua tahap, tiga tahap, troh bak tingkat yakin. Artinya, gohlom troh bak tingkat keyakinan dan tasdik apabila gohlom gadôh barang nyang dilikot daripada yakin. Dilikot yakin na limong boh nangko. Ataupun dilikot ilmi na limong boh nangko. Nyang pertama jahé, nyan gohlom troh bak yakin. Nyang keudua, waham, gohlom troh bak yakin. Nyang keulhèe, syok, gohlom troh bak yakin. Nyang keupeuet, zan, gohlom troh bak yakin. Nyang keulimong baru yakin. Kalau demikian dalam sisi ilmu agama yang khususnya yang menyangkut dengan akidah, beugadôh ilèe jahil, nol, beugadôh ilèe waham, kira-kira beugadôh bangai nyang mantong 49, 51 persen teuk, beugadôh bodoh nyang na 50 persen teuk, beugadôh bodoh nyang na 1 persen teuk niko. Pakon gadôh jahil, gadôh waham, gadôh syok, gadôh zan, meurumpok ngon yakin atau meurumpok ngon ileumèe. Meunyoe meunan, tuntut ilmu nyang menyangkut dengan adalah Allah Taala adalah tingkat keyakinan. Geutuléh lam masalah awwaluddin ma'rifatullah. Meunyoe gohlom troh bak tingkat nyan pakri, gohlom geuidin hana lé bicara. Hana geuidin jeuet piôh, hana geuidin hana payah meurunoe nangko. Kan begitu manusia lahé laju bak posisi nyoe hana ureueng nangko. Selama gohlom troh bak tingkat nyan, meunyoe geutanyoe mantong geutuntut lé agama, beurangkat, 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 beurangkat. Nyang biasa adalah troh geutanyoe bak saboh teumpat, kon teumpat jih geutarek keunoe, geutanyoe jak keudeh nangko. Keuneuk jak u Medan nangko. Apakah kota Medan geutarek keunoe hinoe tapreh Pusong, atau ureueng Pusong ék moto jak keudeh nangko? Nyang biasa hinoe jak keudeh troh nangko. Kon nanggroe jih tarek keunoe nangko. Artinya carông kon di ateueh geutiek geutanyoe, beurangkat dari bangai lé meurunoe nangko. Ilôn kupreh troh mantong nangko. Kupreh troh carông, tapreh troh carông jeuet lagèe tapreh woe keu keunoe darat takot mantong nangko. Tapi geutanyoe beurangkat jak u laôt nangko ilèe nangko. Pakai alat, pakai alat, pakai alat, mantong troh keudeh kalau mantong meurumpok nangko. Kalau na riwayat hinoe pih nyang buah wina laôt teungoh keunoe keu kakot empat lôn kau wineh kalau. Sehingga neukheun teuk kira-kira lam bahasa agama, wal sama'u, langét hana jitoh adalah ujeuen meuh. Hana jitoh ujeuen meuh peugah nangko. Saidina Umar neutamong bak saboh watèe Amirul Mukminin droeneuh nyan lam meuseujid, ka jula malam, ka jula uroe, mantong lam meuseujid nangko. Neutanyong, nyoe peue buet lam meuseujid sabe ka na beulanja-beulanja ka na miet nangko. Gandom ka na ipajoh bu na miet carông teuk, gohlom. Keu singoh, keu untuk malam, keuluwarga ka na pih pajoh, gohlom nangko. Geucok seunuet, geuseunuet lé Saidina Umar nangko. Peue kheun, bahwa bèk tapreh mantong, langét hana jitoh ujeuen meuh nangko. Bak taduek keunoe geutarek, geuro raseuki lé Tuhan bak gata hana nangko. Pakri cit nyan pih payah, ibadat pih bèk gadôh nangko. Dan ban, jadi bagi geutanyoe pakri, geutanyoe usaha, kon jih geutanyoe nangko. Inilah nyang neukheun lé Allah Taala dalam bahasa jih, ujeuen hana jitreun di langét. Meuh, ujeuen langét biasa nangko. Ha, kemudian apabila lagèe nyoe ka tameuiman lé geutanyoe, tameuiman na Allah, tameuiman na Nabi, peue makna? Beuyakin nyang putôh wujud Allah Taala itu bersifat dengan sifat uluhiyah. Allah Taala tayakin na, tapi na nyan kiban, beuna ka meusifeuet dengan sifeuet uluhiyah. Makna bersifeuet dengan sifeuet uluhiyah, beukasah bak Allah Taala sifeuet ma'bud bihaq. Ma'bud bihaqqin, karena ilahun itu uluhiyah nangko. Ilaha, ilahi, ilahu. Nyan peue makna? Baréh geuga sapeue nangko. Meunyan jan ilaha. Meunyan jan ilahi. Meunyan jan ilahu. Pakon gimana? Ilakèe lameh nangko. Ilahi anta maksudi. Kemudian adalah Allahu. Kemudian adalah billahi. Kemudian adalah Allaha. Tiga kata pun tu. Ha. Jadi kalimat-kalimat tersebut adalah peue Allah dan paha suci mandum. Nyan kira-kira jih Allah Taala bak Tuhan nyan beuna sifeuet dengan sifeuet uluhiyah. Peue makna ilahun? Peue makna ilahi? Peue makna ilahu nangko? Makna jih adalah ma'budun bihaqqin. Saboh zat nyang leungkap sifeuet kamal, hana sifeuet kureueng. Bak zat nyan hana sifeuet kureueng. Pakri cit nyang na sifeuet sampoereuna. Kon bak zat nyan bèk lé na sifeuet kureueng nangko. Meunyoe bak zat nyan bèk lé na sifeuet kureueng, nyoe kon Tuhan. Pakri cit bak zat nyan hana sifeuet kureueng, maka geutanyoe meurunoe tauhid beugadôh sifeuet kureueng nyang taturi. Toh sifeuet kureueng, na jiduek hana, yoh gohlom na, nyan kureueng, geukheun teuk bak Tuhan wajéb qidam. Toh sifeuet kureueng, troh hana, talheueh na, nyan kureueng, kareuna bak Allah wajéb baqa nangko. Droe sifeuet kureueng, troh carông, lheueh gadôh bangai nyang kureueng, geukheun Allah Taala wajib ilmi mustahil jahil. Droe sifeuet kureueng, yaitu adalah udeb gohlom kana gohlom troh maté, bak Allah hana meunan takheun. Meunyoe meunan, ubena sifeuet sampoereuna na bak Tuhan, ubena sifeuet kureueng hana bak Tuhan. Ka meuri nyan Allah. Apabila nyan ka meuri Allah Subhanahu wa Taala teuyakin lagée nyan, maka zat nyang lagée nyan sifeuet taneuk mita, toh saboh teuk nyang kon Allah meusapat hana meuteumé. Kemudian Maha Suci Allah Taala daripada bersifat naqais, hana sifeuet kureueng. Ka sigoe. Dan teuyakin na Nabi Muhammad itu teuteuntu peusuroh Allah Taala. Nabi Muhammad na, na. Tetapi bék sama teuyakin lagée na Allah Taala. Pakon Allah na? Karena bak Allah hana sifeuet hana. Pakon Nabi Muhammad na? Karena bak Nabi Muhammad hana lé sifeuet hana. Ka habéh nyoe. Pakon Nabi troh keunoe? Karena ka hana lé beureukaun hana Nabi. Apabila teuyakin nyang bahwa nyan Rasulullah adalah memang neupeujeuet lé Tuhan, kon memang Rasulullah memang kadim lagée Allah Taala, maka beuyakin pula droeneuh nyan adalah peue nyang neumé beurita, beurita khabar droeneuh nyan beunar, lagi keupeurcayaan peue sikrek hana nyang salah neupeugah Nabi, dan peue bak Nabi na sifeuet sadak, dan barang yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu tentu benar khabarnya. Nyoe bit dan nyan adalah beutôi adalah beurita nyang neumé lé Nabi Muhammad, beurita daripada Allah Taala. Pakon? Karena hana meusikrek pih tutoe nyang lahé bak Rasul, hana meusapeue pih buet nyang lahé bak Nabi, hana meusapeue pih sikap nyang neusikapi lé Rasulullah nyang kon wahyu daripada Allah Taala. Maka nyoe wajéb teupeue neukheun teuk lé Imam Asy'ari dan kata Imam Mansur Maturidi radhiyallahu an. Apabila ka tamaklumi dan ka tamengerti lé tanyoe-tanyoe, maka tamaklumi pula nyang bahwa kiban dan na tingkat untuk sah geutanyoe mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Ya, kajian itu. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.